So, tá muid ag taisteal, cá bhfuil muid ag gabháil? Tá muid ag gabháil go Conamara i Contae na Gaillimhe agus tá muid ag gabháil go Cnoc Suain. Agus cad é na mothúcháin atá agat fá dtaobh den turas seo? Tá mé ar bís, like go hiomlán ar bís. Cha raibh mé ábalta codladh fá choinne oícheanta roimhe seo. Tá mé chomh sceitimíneach faoi. So tá tú ar bís, mothaím go bhfuil tú ar bís. Tá mé ar bís. Is mise Áine Ní Fhearraigh, tá mé 15, as Gaoth Dobhair agus seinnim an consairtín. Is mise Sarah Ní Lorcáin as Gaoth Dobhair i nDún na nGall. Bím ag seinm an fidil agus tá mé 16 bliain d'aois. Is mise Eileen Ní Mháirtín, táim 14 bhliain d'aois. Táim sa dara bhliain i Gaelcholáiste Mhuire AG agus is rapálaí mé. Is mise Neasa Ní Chonchú agus tá mé 17 mbliana d'aois agus is as Ros a' Mhíl mé. Casaim amhránaíocht ar an sean-nós den chuid is mó agus taitníonn sé go mór liom. Is mise Aaron Ó Súilleabháin nó Voodoo mar a ghlaotar orm ar stáitse. Bím ag léiriú cheol saghas leictreonach, hip hop. Is mise Oisín Mac, nó Oisín Mac Giolla Bhríde. Is rapaire mé a bhíonns ag plé hip hop i nGaeilge agus filíocht agus chuile rud idir eadraibh is dóigh. Is mise Megan Nic Ruairí. Is ceoltóir traidisiúnta sean-nós mé. Tá mé istigh i ngrúpa darb ainm Clann Mhic Ruairí agus bíonn mé ag ceol i m'aonar agus i ngrúpa darb ainm Big Love fosta. Tá muid anseo i gCnoc Suain i gConamara, áit a bheas ceathrar chailíní as fud fad na tíre ag tíocht le chéile dúinn rud eicínt nua a dhéanamh, sin é amhrán nua a chruthú as amhrán sean-nós agus iad ag meascadh hip hop, sean-nós agus ceol traidisiúnta le chéile. Tá an spás iontach hip hop le haghaidh rudaí difriúla agus seánraí éagsúla a mheascadh le chéile. Ní rud go hiomlán éagsúil, go hiomlán nua, ach rud nua a dhéanamh as a bhfuil ann cheana féin. Sin hip hop. 'S a bheith i dteach na gcarad tuige feasta nach súgradh é. Ó thug mo chroí gean dhuit ar mhalairt ná diúltaigh mé. Ó shíl tú mé a mhealladh le bladar deas ciúin do bhéil. Is gur rímhór mo ghean ort thar chailíní deas an tsaoil. Dia leat, an-deas. Go raibh maith agat. Is amhrán grá an t-amhrán Bidh i dTeach na gCarad agus is amhrán cineál moltach atá ann freisin. Tá an duine a chum an t-amhrán, bíonn sé ag moladh Biddeach agus bíonn sé ag piocadh amach na rudaí is deise leis faoi Bhiddeach. Bhuel, is tá an-chosúlachtaí idir sean-nós agus hip hop in an-chuid bealaí. Is dóichí go síolraíonn an sean-nós cineál ó fhilíocht Gaelach agus mar sin de agus an dá rud scríofa le aiste ríme sách láidir, an-bhéim ar fhocail ar leith agus ar ríme agus fiú leis an amhrán seo, like d'fhéadfá é a léamh i mbealach eile agus bheadh sé an-chosúil le amhrán hip hop, fiú an chéad véarsa, abair. A bhideach na gcarad tuige feasta nach súgradh é, Ó thug mo chroí gean dhuit ar mhalairt ná diúltaigh mé, Ó shíl tú mé mhealladh le bladar deas ciúin do bhéil, Is gur rímhór mo ghean ort thar cailíní deasa an tsaoil. Tá an rithim uilig cineál istigh ann agus na rímeanna, súgradh é, diúltaigh mé, ciúin do bhéil, cheapfá gur scríobhadh sin le haghaidh buille hip hop i mo thuairimse. Tá sé. Tá sé an-spéisiúil. An raibh aon smaointe a'dsa faoin véarsa atá tú ag iarraidh a scríobh agus tú ag éisteacht leis? Tá mé ag iarraidh díriú an taobh eile den scéal. B'fhéidir go mbeidh sé go maith taobh bideach a léiriú. Beidh téamaí nua san amhrán mar go bhfuil sé á scríobh go éagsúil. Cinnte, thar cionn. Bhuel, is dóigh, is maith an tús é sin, mar sin, comhrá cineál a dhéanamh as agus é a thabhairt isteach san aonú haois fichead agus an taobh eile de a fheiceáil. Sin thar cionn. Tosóidh muid ag scríobh, mar sin. Eagraígí, oibrigí, bígí níos meabhraí, níl tada le cailleadh agaibh ach bhur slabhraí. Amhlaidh a bheidh sé nuair a dhéantar an cinneadh le glacadh leis an bhfírinne, is linne an chruinne, is. Feileann rud ar bith atá nua agus difriúil don hip hop. Sin an rud mar gheall ar an hip hop. Fiú leis na fo-sheánraí nua uilig atá tagtha chun cinn. Tá sé deacair cur síos ar céard is hip hop ann ó thaobh ceoil de ar an gcaoi sin mar tá siad uilig chomh difriúil ó chéile ach gur shíolraigh siad uilig ón tús céanna, ón síol céanna abair. Tá an hip hop ann le rudaí nua a thriail agus manglam nua-aimseartha eile a chruthú agus leathanach eile sa leabhar staire mar a déarfá, le cúnamh na ndéithe. Monuar. Má theacht mallacht ar mhaslú anama, déan dearmad ar thar gcuallacht, tá sé in am ag ardú m'anama. 'S óra Ros a' Mhíl chois cuain atá ruan is a searc mo chlé. Á n-éalaigh Ní Chulainn go suaimhneach a leabair is a gcaid. Chéad chuimhne atá agam leis an sean-nós ná an chéad rang a chuaigh mé ag. Thosaigh mé le rangannaí le Máire Phíotair Uí Dhroighneáin agus bhí sí chomh hálainn mar thug sí isteach an spraoi agus is rud an-speisialta a bhí ann fás suas agus sin an chaoi a rinne mé go leor de mo chuid cairde, tá siad fós a'm agus tá fós na hamhráin beaga a thug sí dhuinn a'inn freisin. Cheapfainn go bhfeiceann na daoine timpeall anseo cé chomh luachmhar is atá an seod atá a'inn leis an sean-nós. Bhí sé ag mo chuid tuismitheoirí agus bhí sé ag mo chuid seantuismitheoirí agus ag an clann ar fad agus tá sé ag dul ar aghaidh ó ghlúin go glúin agus is rud álainn le feiceáil é sin. Ag dul a bóithrín i Ros a' Mhíl. Sin píosa ceoil a chum mé sin le C, ábhairín Sunday. Yeah. Is ann go maolóidh mé síos é beagáinín díobh so sé ró-thapaidh faoi láthair. Sin alright daoibh? Tá luasta? So, i ngléas C, so. Ag teacht síos shíl mé go cosúil an rud a rinne muid a bheith ann like ag bualadh cordaí nó den tseort nó nótaí mar sin nó fiú dá dtabharfadh sibh tiún traidisiúnta dúinn le foghlaim agus go mbeadh sin istigh sa lár dó. Ach an áit bhí muid ag cumadh cineál rud úr traidisiúnta, domhan úr in the uirlis, Yeah. ná cleachtaí leis thar bith. Cuid mhór nótaí nach bhfuil muid dá rá in tunes traidisiúnta. Fonn difriúil is ann. Agus like. Aisteach. Yeah, aisteach but tá deas. Yeah. Leis an buille tonn fanfaidh sé i do cheann le tamall fada. Bíonn sé ag dul thart agus thart istigh really anois. Ach sin rud maith. Tá deas. Yeah. An mothú a bhíonn agamsa nuair a bhím ag seinm ná go bhfuil mé saor agus go bhfuil mé ag líonadh suas ar an taobh istigh cosúil le balún agus just séideadh ar shiúl leis an ghaoth. Bíonn mo mháthair ag dul ag inse domh lig do na daoine a chuaigh romhat fríd do chorp cosúil le go bhfuil tusa i do thaithíoch fá choinne na daoine a chuaigh romhat ag bheith ag cur cuid ceol agus taithí fríd do chorpsa agus tabharann sé níos mó talún duit, mar sin. Yeah. Dhéanann sé rudaí níos fusa domh féin, sílim. Yeah. Nuair a insíonn sí sin domh, téann tú isteach an zone Yeah. do cheart. Nasc láidir idir uirlis agus muid féin. Tá cosúil le. Páirc dúinn. Beidh tú caillte gan é. Fásann muid aníos leis. Is muid ag fás aníos. Bhí ár uirlis cineál fás aníos linn, thiocfadh leat a ráit. Tá muid ag foghlaim rudaí sa domhan mór ach tá muid fosta ag foghlaim cineál leis an uirlis a bhualadh. So just go fada sin istigh an saol s'againn, istigh an intinn s'againn. go bhfuil sé mar pháirt dúinn anois. Thosaigh mé ag scríobh nuair a bhí mé 9 bhliain d'aois in áit darbh ainm The Hut in Ráth na Bráthar. Sin áit an-speisiúil. Agus anois téim go dtí an Cabin Studios, an áit is fearr an domhan. Bainim an-taitneamh as. Scríobhaim amhráin atá tábhachtach domsa. M'amhrán is déanaí I dtreo na soilse, sin amhrán a mhíníonn cé go bhean mé, níl mo shaol scríobhta síos romham. Leanfaidh mé ar aghaidh ag déanamh na rudaí a bhainim an-taitneamh astu agus ní bheidh aon duine ábalta mé a chur síos. An duine a spreagann mé le mo chuid ceoil ná m'athair, fear an-chúlálta. Taispeánann sé metal agus hip hop dom. agus is maith linn a éisteacht leis nuair a bhímid sa ghluaisteán. Ní raibh clue dá laghad agam faoi sean-nós sular bhuail mé le Neasa. Óna bheith ag caint le Neasa tuigim go bhfuil an-chuid staire ag baint le sean-nós agus creidim go bhfuil sé an-tábhachtach a bheith eolach faoi sin. Bhí sé chomh suimiúil feiceáil tír chomh beag agus go bhfuil rudaí chomh difriúil ag tarlú san áit chéanna. Ní raibh sean-nós cloiste aici ariamh agus cheap mé gur rud chomh suimiúil a bhí ann mar cloiseann tú i gcónaí anseo an chaint ar shean-nós. Ansin nuair a bhí sise ag labhairt liomsa faoi a taobh, chuala mé faoin rapáil agus chuile shórt agus is rud chomh suimiúil a bhí ann mar freisin ní chloistear tada mar sin thart anseo. Bhí sé ar nós dhá shaol ag teacht le chéile, so bhí sé an-cool. Má chanann tú amhrán, is féidir liomsa saghas oibriú timpeall le san, like ní bheidh aon click nó aon rud leat so sásta le san? Yeah, tá. Alright so. Sea, bhí deoch na gcarad tuige feasta nach súgradh é. Ó thug mo chroí gean dhuit ar mhalairt ná diúltaigh mé. Nuair a thosaigh mé ag triail Bideach na gCarad a chasadh leis an rithim, cineál d'airigh mé míchompordach ar bhealach agus bhí sé sé ar nós go raibh mé ag dul in aghaidh na rudaí ar fad a bhí foghlamtha agam ó thús an tsaoil. Cheap mé go raibh sé chomh suimiúil mar níor cheap mé go raibh an oiread grá agam do shean-nós go dtí go ndearna mé é seo. Bí thusa i do choinneal 's beidh mise i mo fhéileacán. An éirí dubh ar maidin, mar sheas mé gal an Aifreann, sé casadh domhsa. Tá sé iontach tábhachtach domhsa mar ceoltóir traidisiúnta nó ceoltóir sean-nós na hamhráin a chur chun cinn agus le bheith dílis do na hamhráin sin a Tá mise iontach bródúil as an as an teanga mar ní fhoghlaim mé é go dtí go raibh mé thart fá 11. Ní raibh focal Gaeilge agam roimhe sin agus an tábhacht domhsa ná na hamhráin, na sean-amhráin as an gceantar, as an tír a chur go stáit eile, go háit eile. So, cad é an dóigh a mhothaigh tú ag casadh le ceol hip hop? Ar dtús, roimh gur thosaigh muid, cheap mé gur rud an-suimiúil a bheadh ann agus go mbeadh an-suim agam ann ach ansin, cineál nuair a tháinig an criú ar an tairne, d'fhoghlaim mé fúm féin agus cheapfainn gur mb'fhearr liom a bheith ag casadh ar an mbealach atá cleachta agam air agus a d'fhoghlaim mé. A bheith dílis don traidisiún sean-nós. Go díreach, yeah, agus cheapfainn go bhfuil cineál áilleacht ag baint leis na hamhráin, an bealach ina bhfuil siad, an filíocht agus an gceol ar fad. Tuigim sin go hiomlán. Sílimse go bhfuil sé speisialta go raibh tú dílis leis féin, bhain tú triail as agus sin an rud is tábhachtaí, caithfidh tú achan rud a thriail ach. Tá fhios agat ag deireadh an lae i do chroí, i d'anam gur ceoltóir sean-nós tú agus tá sin dochreidte. Bhí sé chomh hiontach labhairt le Megan agus a taobh den scéal a fheiceáil mar cuireann sise píosaí difriúla isteach san sean-nós agus bíonn sé go hálainn agus ní chailleann sí an traidisiún ann ach an oiread. Tá an teanga chomh faiseanta anois, like tá sé achan áit. Tá cuid mhór rudaí ag tarlú le samplaíocht. Cúpla bliain ó shin rinne mise fógra agus cheol mé an amhrán Ó Raibh Siad a Bheatha Abhaile agus sílimse gur tá fhios ag achan duine an amhrán seo ó bhí siad óg. Ach bhí siad ag iarraidh cineál stíl nua-aimseartha a chur leis so bhí an cineál cúlra cineál techno, hip hop rudaí. Agus bhí sé iontach suimiúil but bhí bhí sin iontach tábhachtach agus bhí mise iontach bródúil leis sin go raibh amhrán mar sin ar an raidió agus ar teilifís i nGaeilge ach cineál rud nua-aimseartha a bhí ann. So bheadh suim agatsa b'fhéidir cineál sampla nó samplaíocht a dhéanamh like rudaí mar sin a. Yeah, cheapfainn go mbeadh suim a'm i rud eicínt mar sin a dhéanamh. Mar cheoltóir óg bhí sé go hálainn gur chuir sí cineál comhairle orm agus fanfaidh sé sin liom go deo. Domsa, déanann léiritheoir ceoil maith an cheol a léiriú i slí go bhfuil sé orgánach agus pearsanta dóibh féin. Sin an rud is tábhachtaí, nach bhfuilim ag cóipeáil an iomad ó daoine eile, is dócha. Domsa is páirt mór an sampláil den cheol mar is féidir liom taifead a dhéanamh ar aon rud, like bricfeasta a dhéanamh ar maidin, just comhrá a bhíonn ag mo mham or mo mhuintir lena chéile, like níl na taifid san ag aon duine eile ar domhan so táim an-bhródúil as. Ok Neasa, bhfuil tú ag iarraidh sampla a thaifead? Cinnte. Alright, ar aghaidh leat. Cuir na cluaiseáin ort agus bainfimid triail as. 'S a bhideach na gcarad tuige feasta nach súgradh é. Ó thug mo chroí gean dhuit ar mhalairt ná diúltaigh mé. Ó shíl tú mé a mhealladh le bladar deas ciúin do bhéil. Is gur rí-mhór mo dheanar thar a chailíní deas an tsaoil. So, b'fhéidir rud mar so. So, an bhaineann tusa triail as san? Ok. Bainfidh mise triail as an méarchlár. Ok. So, chomh maith le san, táim ag úsáid do ghuth mar sintiseoir ansan. An hip hop beat as an sean-nós. Yeah, tú sásta le san? Tá, tá mé an-sásta leis. Tá, yeah. Go raibh maith agat. Sé suimiúil. Go dtí an phointe seo tá do ghuth in úsáid do gach píosa, gach píosa cheoil seachas na drumaí. Wow. So, tá sé an-pearsanta agus orgánach don don chéad sampla a bhfuil taifeadta agat, like, so fair play duit. Bhí deis a'd breathnú ar na liricí agus iad a léamh cúpla uair, an raibh? Iontach. Ar mhaith leat iad a thriail os ard gan aon mhoilleadh ar dtús agus ansin nuair atá sé, nuair atá sé sin ann, déanfaidh muid iarracht iad a rá ar an mbuille. Yeah. A Rí Thomáis Mhurchadha molaimse an beár leat fhéin le gile le fuinneog le áilleacht is deisreach méin do chúilín deas troplach fite in chuisneán óir is don té bheadh an oireadh go dtabharfadh sé soilse dhó. Ar intinn dul chuige dom is nuair a bheadh álainn Corn Uí Chanáin faoi bhealach go mná sin do phóg mo stór. Thar cionn, foirfe, sin foirfe. So, má tá tú féin sásta leis, triailfidh muid ar an mbuille é mar sin. Yep. Tá go maith. A Bhríd Thomáis Mhurchadha, m'ainmse an b'fhearr leat fhéin, Le gile, le finné, le áilleacht is deise go mín, Le cúilín deas triopallach fríd na huisce lán óir, Is an té a bheadh an air go dtabharfadh sé soilse dhó, Is rachaidh go Gaillimh go gceannóidh mé gairdín úll, Is ionga sé airgead le bheith ag déanamh spóirt. D'éirigh go thar cionn le Ellen agus í ag obair ar an amhrán seo. Tá sé dochreidte, níl inti ach 14 bliana d'aois, tá mé ag ceapadh, agus ar an bpointe tháinig sí suas le coincheap nua-aimseartha, freagair Bhríd ar an méid a dúradh fúithi agus seachas cloí arís leis an ngnás seanfhaiseanta traidisiúnta go bhfuil sí an-tógtha leis an bhfear breá seo, níl sí chomh tógtha sin leis ar chor ar bith, tá sí ag iarraidh cineál inseacht dhó cén áit le dhul mar a déarfá. Mór an spórt é agus an-choincheap agus yeah bhí sé bhí sé iontach an chaoi go raibh Ellen in ann cineál an coincheap sin a cheapadh just ar an bpointe gan gan an oiread machnaimh a dhéanamh air i ndáiríre. Ar intinn dul chuige dom is a ríog álainn an chóir, ní canóin faoi bhealach go mblaisfinn do phóg mo stór. Iontach, thar cionn. Tá sé a'd ansin, bail ó Dhia ort, tá an-obair déanta a'd ansin agus tá sé foirfe. Sílim féin go bhfuil muid réidh le dul ag taifeadadh, má tá tú féin sásta. Yeah, táim sásta. Tá go maith mar sin. Gabhfaidh muid isteach sa stiúideo. Táim an-bhródúil as an amhrán seo. Thug sé saol agus scéal nua don seanamhrán. Nuair muid ag déanamh na píosaí leo féin, shílfeá ná fuaimnigh sé go deas lena chéile. Anois nuair tá sé uilig curtha le chéile, tá sé iontach deas. Is dóigh muid go n-oibreann rap le ceol traidisiúnta agus é i nGaeilge. Ní shíl mé go mbeadh sin fíor ach tá sé iontach cool. Sílimse go mbeidh athrú ar tuiscint daoine do sean-nós agus amhráin Gaeilge. Is tabharfaidh sé níos mó pobal le chéile, pobal do rap agus pop agus. Sean-nós. Is ceol traidisiúnta go ginearálta agus beidh níos mó daoine ag éisteacht leis an Ghaeilge. Agus sin rud iontach tábhachtach leis an Ghaeilge a thógáil. Beo. Yeah, a choinneáil beo agus é a thógáil agus é a cheiliúradh. Tá mé chomh bródúil as an méid gur bhain muid amach sa togra seo mar fiú mura raibh rudaí ag oibriú amach, cineál choinnigh muid ar aghaidh agus fuair muid bealach le haghaidh a dhul thríd. Bhuel a chairde, cén scéal é? Bhfuil sibh réidh toradh bhur gcuid oibre uilig go léir a chloisteáil? Go maith, go maith. Sula thosaíonn muid, bhí mé féin díreach ag iarraidh a rá míle buíochas libh ar fad, rinne sibh job den chéad scoth, bhí sibh thar cionn agus tá mé ag ceapadh go bhfuil an toradh féin, go bhfuil sé dochreidte agus go mba cheart go mbeadh sibh uilig thar a bheith bródúil as an méid oibre a chuaigh isteach ann. So, gan a thuilleadh moille uaimse, a Uasail Uí Shúilleabháin, i d'am féin le do thoil.